gonop sa judet pen nangli chuke dam tang ta porikha ta en e bona roko en lo ma en lo di sitame la so pen nangli porikha ta pen wang vela wang bom lo wang sitame la school hem nang thelong la lang nil tumme वन्दे मातरम् सूरजस्नं पुलकितयामिनी nangli labang so India independent day ni katalon along nangli kopisi radaphan ethethini nangli radaphan pachinik thate la lo ni le bang ke la se arni ke pini vek lo pot tamane pini se tong lo ke bi thi la pen a klema phar sar phri sar phu la pen ke na le tom reporter tom tawang lo ke me par lo la se pini ele tom plek ka hosting long la pen ke arni pache ton duna bang ke neli ka helo ke hela ka join ni boy pista me neli nang bor ilo neli mi thama ta ni ngarong par lo la pen ke na le tom reporter tom tawang se tong dun lo ke me ke chok lo na se puson thak thak se ni le bang ke ka helo ka helak la pen la guno sop adihu deha man liga phir phar je thek themat dak ti char vi pamanil phanang toy phlo masni lige yat aron ta chini det poson lo kupia poloma la pusi chema tha bom la na se pu president akhai ta dolo la pen nilitum non che than therak re school atang ka ko ni dota nili sign nili su hia vela ama se la heta ulai long le pinta o ke chu prunia polok pinia son ke ki bi thiu so mar pen nili mataning che oilo an ke niwe thanga pocket men ta khoros mowe ama se asap so ka sik sak do hoilo nili ta ning che oi ason do le sitami elitum che tong pet che tong sarlo chumur det sita pini elitum long sang pel piskolo lo nilia nonomat ka headmaster mande lo isu hia visita bang training do kok lo la si kang hong lo nilita pan pasak sesun de lo pia bang ke thante sar nangli isialam la gono sob judet pen angbong nangli porikha bang ke enlo pusi pulo sitame porikha enlo pustame nili tumangge la puan nang chini nu da lo sita la soang bong nangli tum porikha judet pen la soang bong ban ke wang pustame kopia join sin nangli continue my school attendant thek da lo la pen kopia join sin nangli ke wang thek da lo la so puthak rat phan nangli pokla da kon pachinik thate pachinia bang ke hala pu president hai chini po tablet bang hala school app bang no dak no tam ren block sidu ching thum am long ala ama se ke wang ten ning oi lak nang nak lo wang pakayoy rat la son se ni le ning a chema tha la so join ni la so join ni sitame osomar do mangeli tum batha damji ile tum osomar ke dhorok non nangli tum school wang vedat a join ni pensi school osomar nangli tum non wang school wang vedat a join ni pensi osomar ile tum mangke nangli tum wang vedat lo than a hok heda posi osomar tum phan bangke prai bang hem bidun et lo mane tum ke parok hem thondam rinon pustame thondam et lo sitame la so phang nangli tum ko pisi pu ponte la so join de bang ke la dak suppose ni pen kedang lok ke mane hala kedam tang hala babu terona bangta all training do kolotema wai pistame apular chipikani apolo aprang prang asonte nili puji bangke and then direct nili phanang toy phita bang nili tamang hu eng lo ajo negel helo tuji la puson lo nangli gonot sob judet pen sitame kewang ke nangli wang we pu pelo wang lor ni sini ni gonop sob judet pen nangli chuke dam tang ta porikha ta en e bona roko en lo ma en lo di sitame la so pen nangli porikha ta pen wang vela wang bom lo wang sitame la school hem nang thelong la lang ni tumme la so pu thak na ni lina jula de open le non la bang so school ke ante non au bosta we pin lo jata pita velo dance avelo bench avelo sukia avelo tibula avelo ele tum la pu school bang abosta we pinlo aw somar sitame dolang pusame long nut bang chubidun etlo sitame nona bang ke school nangli kosonsi attendant thekji pulma nangli puji ma attendant thek thelo mante kosonsi nangli pupola so lama bang radaphan pachini tha nangli la se nili matha dama bang ke school daवस्था lo la pen dex ben na ho pirthe la MDM mukhanta nili ri denga bang ke
nili hat nili rideng puri redar lo amasi nili ya taklem thek thedar lo kali labang ke nang si claim nang ji labang si nang si claim do komat si claim boke nang si headmaster lo bol nang si complaint pinang bo council of han komat si kelong lan nang si complaint pinang bo la ge athe bang la son ho complaint pi sta ne itum ke complaint pi headmaster pu sta mane niri deng nang puri redar la ni tum president pen chela rete contract koi nang bo nang tum contract koi nang bo nang tum people lo nang tum ke government people lo nang tum ke la paisa nang pi ke lason claim nang po nang ta karbi ni tum ta karbi nang ke nang rabe to koson lo lage osomar kon ki kwan lo ke do ke lage bla asamis pulo te chok lo karbi nang ta karbi lo bo ni tum ta karbi lo karbi pen karbi rabe to komal kerap break he kerap ho ge athe ge nili taklem tabre chok se daji roar and kali rule pen dam nang bo rule pen nang ka be rule pen rule dam nang bo la so alam lo mane hat tabre chok daji mate ho